Hai sobat, kembali lagi bersama Ekstrada di Cerita Film. Terima kasih sudah klik video ini. Ekstrada doakan semoga kita semua sehat dan sukses. Pada kesempatan kali ini, Ekstrada akan menceritakan sebuah film yang berjudul. Film ini terinspirasi dari kisah nyata tentang para anak miskin yang diterima kerja di salah satu toko terbesar di India. Malangnya kondisi lingkungan tempat kerja tidak seperti yang dibayangkan. Demi bisa bertahan, mereka harus terima direndahkan, bahkan dilecehkan, dan parahnya peraturan kerja di luar nalar manusia. Tanpa berlama-lama, kita langsung saja ke alur cerita. Dan jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe agar channel ini terus berkembang. Film ini dimulai di kota Chennai. Terlihat sepasang kekasih bernama Jyoti dan Kani. Pada malam itu, mereka sedang bingung ingin tidur di mana. Melihat taman perumahan mewah sepi, mereka pun berniat bermalam. Sialnya, penjaga yang sedang keliling mengusir mereka. Di halte bus, mereka memberikan sedikit uang kepada pengemis lumpuh yang sedang didorong istrinya. Kemudian mereka terkejut melihat pengendara motor. Ternyata mereka menyimpan dendam dengan Karun. Dengan meledek, mereka memanggilnya setan kulit hitam. Pada saat itu, Karun tidak menghiraukan mereka. Cuma di Vrindavan, satu bus boleh diisi melebihi kapasitas. Berkat informasi pengemis, mereka memutuskan untuk tidur di perempatan Ashok Nagar. Di sana, terlihat puluhan tunawisma sedang tidur. Kani pun berusaha menenangkan balita yang sedang menangis. Melihat hal itu, seorang tunawisma mengizinkan mereka untuk tidur. Di saat mereka akan tidur, tiba-tiba supir jeep yang mabuk menabrak sebuah truk. Akibatnya, supir truk tidak bisa mengontrol laju kendaraan dan melindas mereka. Dari kejadian tersebut, 22 orang tewas di tempat dan 30 orang lebih kritis. Di rumah sakit umum, terlihat polisi menanyakan alamat Jyoti. Jyoti yang kritis teringat keluarganya. 1 tahun sebelumnya, di desa Itamoji, kota Tirunelveli, Jyoti tinggal bersama orang tua dan kedua adiknya. Data apa, itu apa? Ayah Jyoti adalah seorang kuli bangunan. Sang ayah kerja keras agar Jyoti bisa kuliah teknik dan sukses. Setelah ujian nasional kelas 12, Jyoti menghabiskan liburan dengan bermain bersama para temannya. Di saat main kriket, bola yang mereka pukul mengenai ayam hingga kritis. Karena merasa bersalah, mereka membawa ayam tersebut untuk diobati. Alih-alih diobati, mereka malah menyantapnya. Pulangnya, ayah Jyoti dan para kuli naik mobil jemputan. Naasnya, mobil yang dikendarai mogok tepat di rel kereta. Tiba-tiba, kereta datang dengan kencang dan menabrak mereka. Atas kejadian tersebut, 10 orang tewas di lokasi, termasuk ayah Jyoti. Selesai mengkremasi sang ayah, sahabatnya Mutu memberikan hasil ujian bahwa Jyoti mendapatkan nilai tertinggi di sekolah.
Dengan berlinang air mata, Joti begitu berduka karena nilai tersebut tidak ada gunanya tanpa kehadiran sang ayah. அப்பா நான் பாஸ் ஆயிட்டேன்ப்பா ஸ்கூல்ல நான் தான் பஸ் மார்க்கு Di lain sisi, ayah Mutu begitu marah karena sang anak tidak lulus. என்னடா படிப்பு படிச்சானே மார்க்க வாங்கிருக்க மார்க் உன்னை இன்னைக்கு தோலை உரிச்சு கொட்டு கட்டா போட மாட்டோம்ல. Mutu pun membela diri karena kebodohan di sekolah adalah warisan otak sang ayah yang juga pernah tidak naik kelas. எனக்கு என்ன வந்து ராகாரத்துல பறஞ்சிருக்கீங்களா பெரிய மனுஷன் ஒழுங்கா வீட்ல முனைய கடக்க வேண்டியதானே. Di hari berikutnya, terlihat Ibu Joti membayar cicilan hutang rentenir. 3 bulan kemudian, sebuah bajai membagikan brosur lowongan kerja untuk ditempatkan di kota Chennai. சென்னை ரங்கநாதன் தெருவில் உள்ள மிக பிரம்மாண்டம் சேல்ஸ்மேன் வேலைக்கு ஆட்கள் தேவை. Melihat gajinya 2 juta rupiah per bulan, Joti dan Mutu pun pergi mendaftar. Nggak jauh dari desa mereka, ketua agen pencari kerja mengingatkan timnya untuk memprioritaskan kasta bawah, terutama anak yatim yang memiliki banyak adik. Dalam wawancara tersebut, Joti diterima dan bergegas pergi ke kota Chennai. Di lain sisi, Mutu pun diterima karena berbohong dengan menganggap ayahnya adalah seorang pendeta yang tidak punya penghasilan. Dari ratusan yang mendaftar, hanya 25 orang yang diterima dari kota mereka. Sesampainya di kota, 100 orang lebih sedang berdiri di salah satu toko pakaian terbesar di Chennai. Nggak lama setelahnya, pemilik toko bernama Murugan datang memberikan kunci toko. Tanpa menggunakan alas kaki, Murugan berdoa kepada sang dewa sebelum mulai kerja. Kepada 25 orang yang diterima, Murugan hanya memberitahu bahwa dirinya menolak warga lokal demi bisa membantu warga miskin dan meminta mereka rajin bekerja. Untuk satu setel pakaian kerja, gaji mereka akan dipotong Rp50.000. Jika ada yang tidak terima, petugas langsung memukul karena toko ini bukan lembaga amal. Mereka pun dipoto dan dicatat alamatnya untuk kepolisian. Dalam pembagian kerja, Joti dan Mutu ditempatkan di bagian gudang. Di sana, ruangannya begitu panas dan sesak. Para pengawas pun terlihat seram seperti hewan buas yang sedang kelaparan. Di saat mereka sedang menempelkan harga, terlihat Karun sedang memarahi Kani. Rupanya Kani tidak membawakan produk seperti yang diminta pembeli dan malah asik bersantai di tangga. Kani memberikan kode agar produk yang diminta Karun tidak ada. Dengan polos, mereka menuduh Kani berbohong. Senior memberitahu bahwa Karun adalah asisten bos dan tidak segan akan menghajar karyawan yang salah. Di jam istirahat, junior hanya diberikan waktu 30 menit untuk makan siang. Jika telat 1 menit, maka akan dipotong gaji Rp500. Untuk ke tempat makan, mereka harus berjalan kaki 5 menit. Karena jam istirahat sangat sedikit, mereka pun saling berebutan untuk bisa makan. Jumlah piring yang terbatas pun membuat mereka bergantian tanpa dicuci dengan bersih. Sesudahnya, Kani dan kedua sahabatnya memanggil mereka. Sebagai senior, mereka memaklumi tindakan junior yang polos. Kani mengingatkan, jika Kani dan sahabatnya datang bersama Karun, maka junior wajib mendukung tindakan senior jika ingin selamat. Khusus di bagian gudang, mereka kerja hingga malam.
Sesampainya di mes, mereka tercengang melihat tumpukan para sales yang sedang tidur. Pada saat itu, Joti terlihat sedih membaca surat dari adiknya. Jika jam 6 belum bangun, para pengawas toko akan memukulnya. Untuk pergi BAB dan mandi, mereka harus rela mengantri. Di mes wanita pun tidak ada perbedaan dengan pria. Di hari berikutnya, mereka bekerja pukul 8 pagi hingga selesai. Pulangnya, mereka terlihat tiba dengan seorang pengemis. Dia adalah Mohan, mantan sales seperti mereka. Selama 8 tahun, Mohan kerja berdiri dari jam 8 pagi hingga 12 malam. Darah kotor menumpuk di pembuluh hingga kakinya varises. Setelah tidak berguna, Mohan dikeluarkan tanpa pesangon. Mutu terlihat takut dan ingin kembali pulang. Hanya saja, Joti lebih takut dengan kondisi keluarganya yang tidak bisa makan jika putus kerja. Mutu pun akan dimarahi sang ayah jika menganggur di rumah. Esoknya, di saat mereka akan bekerja, Mohan ditemukan tewas di jalan. Satu bulan berlalu, Joti terlihat cemas memikirkan keluarganya dan mengirimkan 70% dari gajinya. Di awal bulan, sang bos memberikan komisi untuk aparat demi melancarkan usahanya. Pada hari itu, pengawas gudang memindahkan mereka ke lantai 3 karena ada 2 sales yang mengundurkan diri. Mereka nampak senang karena lantai 3 ruangannya ber-AC. Poster artis favorit Mutu pun menghiasi lantai tersebut. Malangnya, lantai 3 diisi oleh para senior termasuk Kani dan pengawas Karun yang kejam. Tanpa basa-basi, Karun meminta Kani untuk mengajarkan mereka jualan. Para senior memberitahu bahwa Karun akan memotong gaji sales jika ke toilet lebih dari 5 menit, tidak bisa melihat lantai kotor, menghajar sales yang malas dan pacaran. Bagi Mutu, dirinya ingin kembali ke kandang buaya daripada tinggal di kandang singa. Berbekal pengalaman jualan makanan di desa, Joti berimprovisasi dalam menjual produk. Akibatnya, para pengunjung tertarik untuk membeli. Kani pun kesal karena tidak menuruti perintahnya. Di jam istirahat, Kani membuka arisan kembali. Kani hanya memotong 10% dari total yang didapat.
Sebelum pulang, mereka harus membersihkan tempat masing-masing. Di hari berikutnya, melihat Joti lebih semangat, Karun memintanya untuk mengambilkan produk di gudang. Lantai gudang berada di basement dan harus turun 4 lantai. Nggak cuma sekali, Joti disuruh berkali-kali mengambilkan produk. Kani memberitahu bahwa itulah yang Kani rasakan pada waktu itu dan meminta Joti untuk istirahat saja di tangga. Setelah 15 menit tidak kembali, dengan senang Kani memberitahu Karun bahwa Joti sedang bersantai di tangga. Mendengar hal itu, Karun pun menghajar Joti dan akan memecatnya. ஒழுங்கா வேலை பார்க்கணும்னு சொன்னாரு அண்ணாச்சி. என்ன சொல்லி அணைச்சு வளைக்கு சேர்த்தாரு என்னால சொல்லி அணைச்சு வளைக்கு சேர்த்தாரு இல்ல அண்ணாச்சி, காடை கொடுத்துரு அண்ணாச்சி. அண்ணாச்சி, அண்ணாச்சி, இல்ல அண்ணாச்சி, காடை கொடுத்துரு அண்ணாச்சி. அண்ணாச்சி, அண்ணாச்சி. சோரியா Dengan bersujud, Joti minta maaf dan berjanji tidak akan mengulanginya lagi. தூக்கிறாங்க அண்ணாச்சி, அண்ணாச்சி. மகன் அண்ணாச்சி, ப்ளீஸ் அண்ணாச்சி. வீட்டுல தங்கச்சி எல்லாம் படிச்சுட்டு இருக்க அண்ணாச்சி. Karun pun hanya menghukum Joti membersihkan lantai 3 sendiri. Esoknya, Mutu memberitahu bahwa Kanilah yang mengadukan ke Karun. இவனுக்கு என்ன இவன் ஏன் வேலைக்கு வரல Pada hari itu, Joti dengan lantang ingin ikut arisan Kani. Kani menolak karena arisan tersebut khusus wanita. கனி கேட்கல என்னையும் சேர்த்துக்கேன். கனி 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 கனி. Malangnya, Karun mendengar arisan Kani. Tanpa ragu, Karun menghajar Kani dan membawanya ke tempat hukuman. வா வெளிய வெளிய வா வாங்கல வெளிய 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 வாங்கல வா உன்னை வெளுக்கிற வெளுப்புல இனி நீ ஜென்மத்துக்கு கேட்க மாட்டேன் சீட்டு போடுற பட்டல ஏறாதோ சீட்டு உள்ள ஒழுங்கா சபை போடா வாடா உள்ள Sepulangnya dari hukuman, Kani terlihat menangis. Ternyata untuk tidak dipecat, Kani harus rela dadanya disentuh oleh Karun. Kani membuka arisan karena butuh uang tambahan demi sang adik. Joti pun menyesal dan merasa pilu dengan kondisi Kani. Kemudian di saat mereka akan mengantarkan barang ke lantai 5, dengan sengaja mereka menjatuhkan barang seberat 50 kg tepat di wajah Karun. நம்பம் வாழ. சின்ன சோறு நெஞ்சுக்கு வரதுல என்னாச்சு அண்ணாச்சி? Melihat banyak pelanggan, sang bos memisahkan karena mereka tidak sengaja. Karun pun dibawa ke rumah sakit untuk dirawat. Alih-alih bersedih, para sales terlihat bahagia dengan kondisi Karun. Mengetahui Joti membalaskan dendam Kani, sejak saat itu mereka berteman. Selagi Karun dirawat, sales lantai 3 bekerja seperti di surga tanpa ada setan kulit hitam yang jaga. Mutu menjadi dekat dengan Sofia dan Rani dekat dengan Pandi. Selama bekerja, mereka saling mengenal satu sama lain hingga tumbuh benih-benih cinta. Dua minggu berlalu, sebelum pulang, Joti memberikan penggaris yang bertuliskan "Aku cinta Kani".
Esoknya, Rani menaruh surat cinta di patung karena Karun sudah masuk kembali. Di saat Pandi akan mengambil, Karun meminta catatan keluar masuk barang selama 2 minggu. Sialnya, AC yang kencang membuat surat Rani terjatuh.